Yesus Kristus ni mumbai jotona khane hamjak ma tei chubai ia paro ketini hanya hai kaitoni kok sung mane paising sung thanglai na pari janan skan surinai bugra kaitoni no hambai ro nang sung no hamjak mane bagai nang kalbai cruise thei pekya teu kaito sung no yago bustumui yago suwani nei wan sok tong mane ayak ni piokha hai bai kai tam no hambai sini thani mung sapana hamani samani kre pia ba kai to nang sono ni thri be susawe nang ka hamsnam ka nang hambai tibu nang sono nayo ni besa keseng kam kesijagre tong manthang nei nang nayo haibana kabang ma jorawana chung lama korawi chung no pogai no ongklogo ro howi chung thangai tongo aplo jorawo kai to chung no hamja ko nini thani nang ki fil na tobona ni bagai na sai to ko kai to chung kabang ma jorawana no pogai thango haibana nini bukha kwa nini hamjak ma toplan awai nang chung no tabo bukham kun tongo ko hanbai kai to no hambai tebuni thani jeng tei bo krok bonai ne thani jeng tei bo chikon ngai sak sak no tongoi phunok manani kai tan suba nini phandro tini ni kok surang thani bo nang sung subadi jeng mani simi pai thak jora ni phola bai kobal dik nei bu klaji sung bai sa pa kai tan thani surisa am ge bai di hai kai tan kok surang lai na ke tini ang samane musuk mani ke sikla specialist and sikla sikli rokni ri ang tini kok sawana ke jotni bagina nango haipana specially sikla sikli rokni bagai tebuna kuk mani engana nei ang poito klayo tebu je khanai dong nai je temptation ni yogi mayang ni dong nai kalai dong nai borok ni thani o kai ni kok ni bising tui borok ni thani chuba chu ngana ni ang poito khlai je padi sing thanglai na kai ni kok bo second Timothy ne wai nei Paul sui hormani chapter 2 verse 22 second Timothy chapter 2 verse 22 ang Paul wana nerok ni Bible maidi siklani kha koborno khibidi kha kufur ke jengno chubadi rei kaido no sanai ro bai baksa nang kaham ungna naidi poito klaina naidi hamjak na naidi kha kesang na naidi o elember por mane bisinte kaido sono kata ke hamari klaiten english oke sawo flee also youthful lust koborok sago sikla kha kobo sikla ni kha koborno khibidi gang wan sogi nemeni jini kok borok go wan sok kha ke tebsi tumanai kuthu bo khang wan sogi mana sikla ni jorawo mana kabang mana musum mane sophai oro hani bagina suikya siklani kha koborno khibidi sikla jorawo bekha kobor haine ung ayang uyang kaisa bo bathagi jon bekha pirja aka sikla paikha ke bai thasa mane kaisa o sophai pi piaba siklani jorawo ke kha kobor no ungo yang pirja ke english ke softly also youthful lust sikla jorawo kabang mane musuk mane sophai ke a musuk mano khibidi a musuk mane khardi katedi neso ke omono no belai kana jeng nango businani ba o kok sikla rok ni bagai belai kana chubasu ngwana ne ang poito playo sikla jorawo beba no juda ungo panbo juda
theibo kutung mujung ma bajuda hai bagai obukha koborno khibidi obukha koborno katewe maya hangke gabangma jengzal sokphayo gabangma jengjalo kalaimano te je kalaimani yagulobu a jengjalni yakni kagi mania nai yakaba belai kana tuknai hani bagai jeng obono sinani nango sikla jorawo musung mani bara jepana sanani nungnani musungo sak musung tui tongnani musungo podrepot musung mani sokphayo piaba borok ni musung mani kahawo bo ngi mano hayawo bo ngi mano engkeseng o sikla jorano kahawo loi khlai rui man khanke hamyani yakni yokna piaba neng kahamo loi khlai rui ma yakke hamyawo loi ingpena engke hamyawo loi ingkhanke a nukhungo jengjal sokphainai nukhungni jengjal mothawo barnai mothawo bar khanke mothani jo to urumuru ungnai kaitone motha urumuru ungnai kaitone ha phuarjakna tongmani phuarjak ya ungnai engke sikla jora o jora no hayawo loi khayawi kaitone dage mani wo loi khlaiman khanke belai kana tamanla sikla jora ni phamgo juda musung mani bojuda theibo kutung ka ajorawo kaitone samno teibo aro loi khanke aro kra ke khlaimano getseng kabang mana omo hai tongo hai pano seng kabang mata nuk mani kabang kuk nuk kuk mani seng temando sanane nung nani waseng dera mani nugo sak musung tei tong thogoi waijalai tong mani seng nugo okay mane o jengjal o boni bising tina jengjal kabang kuk phai mani seng nugo hai bagai ang obono sanani tini musunggo tiga sangke kaijak mani obonuti orang ni bising tino kabang kuk jengjal sokpai mani jeng nugo hai bagai tebo kabang matongo hai pana obono aktini wan soklai unan drogbai sikla yapri mane bukha kobor yapri bokrone jimi ro jeng naikangke borok jepro tini iso habu ngakeba romdi 13 bosor ni jimi keno borok aro yapri rosaka yapri ronani jengka sikla jorawo getma borok je musung ya tongmani borono musung khosinai tabo romdi sajak naya manaino chanani musung mani jengsinai nungjak naya manaino nungnani musung nani jengsinai naijak naya manaino nainani musung sinai ke omhai musung mani phayo engka waisa juri aro loi ungkhanke abo u sajak naya tongmani wo loi ungkhanke sawi loi ungkhanke abono bathaknani belai kana kosto engka abo nukhungo jengjal tobnai mothawo jengjal tobnai omhai ngai kabang ma charaino sengrugo mane sikla rok chawo nungwo tai aroni kipil maya abai seng nugo engke jeng actually bukha kobor tongmani jeng rodi 13 bosor ni jimi yapri rona jengka engke 20 bosor rogo engke borok motamuti wan sokna ni jengka haipano loi engpai khangke abo thangi tongsinai piaba borok loi engyangke loi no kate roi narek man khangke azora bisingo teroni bising bizora borno jeng
kaitoni samunggo kaitoni samangni bagui जों bono borokno mano ba niro kaitoni samangni bagui senam jugal jaknai ba kaitoni samunggo kaiton nirokno thebanai Sikla Jorani je sepana mani no loi ingani kalai chu abo mitonardi Sikla Jorani loi ingyang ke neng burarai abo loi ingmaya belai keseng loi koyek zon ingi pana mana apa belai keseng hai pana Sikla Jorani loi ingkamane abo neng abo tangsinai hani bagai neng boro loi ing abo जों belai kena ma saktanai mas wansoknai ke ma loi kahano जों ma khlainai tabondi जों kabangmana hainogo college poriprogo ba high school poriprogo sigre nengnani jengo ke u loi de thakma yabo pura kale u thipro sana yakana chesta khaiba haibana khaimiya ke baksa chok nungo college hadro progo nungo ba specialist abok जों nugo chrairo bokro college hapro no nunani jengo dol akroma lai nokni bo pringka bo pa yaka sane jengka ge bekrang sok sakaba ge nije uinani jengka iyangda ge putuma nungnani jengka a nungmani loi ngai ulo yakamaya musung pana si pana te yakamaliya ge omohai so kahamno azorawo kahamno loi klaiman kangke awa belai kena kaham mane kabang mana tongo loi klaijak nai pia kabang kuk serai no hamyawo loi ingo tami bagai kahamo loi ingyawi hamyawo loi ing jangan kaham kena sai mana Kristen ro temamle soitan abono nai soitan sengsano control khlai dong soitan yakos yapaza hani bagai Jisu Kristo no bo tlangai hatai tlangai neng anak khulung ke u sengsa beba no roi runai nisa waishan anak khulung di sengsa soitan yako adam je prokok nalia soitan yako engi thaka age adam ni yako tongan samang kaham no loi khlainani sakthana nangnai tabuk samang kaham tamang man romdi porinani abo school thangka kaisa porinai okogya school ni boy bungi mano kabang ma porijangnai boy kaham tongo story boy tongo general knowledge boy tongo ge jotoni sei kaham kuk boy ke sing bible ge sing pore mana podrepo ngete podrepo omo hai tongo samang kaham mane neng nini nokno sajogui kaha ke tongnani ri chung sui kaha ke tongnani nokla gana giri kusung ke ong khai tongnani ge buang phano chubanani buang pha kisa muirok kai ne ge ba muirok kai thane chubanani ke omo hai sing kabang ma loi kahang khai mana getang ni sai rok seng tabok teman nu u loi kahang no sama sering khlai yawe loi ha yawo ngta tuma nungnani janani ke thungnani game nge aro se tongkha te nok pharjak de tongkha mami sungjak de tongkha yang ka churi khogi tongnai mai tamasta gumoya kho Getseng obo hai no Sikla Jorani sing kaham no loi silngai na Bible sawo Bible ya kogo tongo omo hai kusang ke tong mane English ke sawo cleanliness is next to godliness getseng kusang ke tong mane go sung kabang ma sung no go phata thang pro kaisa kusang ke sajok ja nai thaw ke hai pana no ang ka ri ro yang mayang biang bu omo khaija ke omo hai जों
loi kahano sereng mana table loi kaha seng kawaman tongo sengsa wotong ke rang picha nango rang ni value no sinani bono butseng chai tok nani nango baksa rang makang ke kawang wasok ya ai no biang biang uri roi pai piaba seng obono buseng tai tamam lai rang kisha ke je mane bai ke bono tisawi ma Gana kisah ke ulus ulo kahang nai. Amo kisah loi kang hasi. Neng ko neng amo hagi kisah ke loi. Rang no hazak mani kokya temake neng rang tisak rang ke neng jepro sing borok muni shoba kaha zora tomo haya zora bu samong nang mano. Tabung nini mengsusuk deraka. Lupa na lungka. Ba boy pa niya pan nangka ba podre pot pa nangka nang mani jora wo nang nini kiskri kan buino no masana ay blen ka buino sangkang ke buino poza bangro mani kalay ga ogno waso goi sen u amo samang ka ha ani bagi bible sabo tamay siya amo bay unrighteous mamad by friendship klainan naidi among rang by neng bondu tok klainan naidi by up klainan naidi nisa tomani bagai jeng Christian no rang hazago obani bagai ya tomake teka wo buino poza taku buku no poza ruzuro ya ngani bagai ge o loibo kisah bisa ke rang bengo damani tisamani obo belai kena loi kaham ge loi kaham no sing ma khai nai ta loi he bono rang ma ka kai no bian amo de ngka aro pai nai ha ke pan sao ha ke pan pai zen nang ya no pan pai kya ge loi sing kaha pia ba la jot to ni sai nangkuk mani sijak nai kok ke Kristen dong ni bagai sing kai to ni besar Sengkai to ni besar te ang tabok sengsaro ke tang tong maningka kai to ni hapwa na ni bagai kai to ni mengno sengsasa klaya ni bagai kai to ni samang no tang na ni bagai kai to ni samang no klaya ni bagai obose ani pila sekan sijak nai ba kotor ku kong joto Kristen sikla sikli ro pila saka nirong ni pan bezuda bekhabe kerak azorawo jil bekabang khaima mani bekabang ko bora boyoso nang khana musuko nang khaime ya ne sikla zorawo bebong no khlaima hani bage sing samang no kaidoni samang no azora no sing loyo ma khlainai abosini khlai thai sawibo nungibo Bible sawo kai to ni sengsa sane bagi se khlai thai je pana nang chatang nungtung khlai tan kai to ni sengsa sane bagi ga omose sikla ro seng puila Kristen sikla sikli ro seng one sok thai fade seng pila Korino thanai chapter 10 verse 31 pila Korin chapter 10 verse 31 ang poriwana 31 hake norok mungsa sik samang klai phano cha phano nung phano norok bebak samang kaito lobjak na tuike klai di sawibo nungwibo tongwibo jeba kanaibo kaito lobjak na tuike klai di obno muito narik thai sikla siklero tabok nang sok nungwi tongke kaito ni mong sengsa sa de no jodi kaito ni mong sengsa sa ka aba nungma bai nungwi di kokri hai pana kaito ni mong sengsa sa ngmaya temangke temane bake nang kok samani juda sok pai sinai walai sunglai ang sinai nukung wo jengza sok pai sinai
nongkangkai podrepo haibla rangbo paila bubu bulaika musuang nongnai rok mangsa kaha khaima lengka kaham de tuma kaha khaibro tuma kaha khaima ka mangsai pilas ka rang je thani nang kaha samango thepamana omanang thepamali secondly buibe bulai nai buibe kok manglai nai omhai जों सफाय गते केसा बिरि नंगो खनि जाओ ड्राग जाओ omhai prodepo abo bai nang kaitoni success ade khlaima kaitoni success ade nang oros drug na wise hai sicilia mungsana nungsi thine kertabo mungsi sahomalia khoni jawi cigarette nongwi den drive jawi kaitoni sung mungsung sasade no te bible sawo ni busak ka phola ka thani nokta abon ni nang nosto khlanya ni odikar krei cigarette toma kaha to mungsa kaha krei 500টা chemical tongo abo beba busak ni bagai khoti karau inga drug toma khlanya no kwang ma ga thui tong bai kya thuyo nang busak no kaitoni sung sasa khlaimani kaitoni samang kaha karake kaitoni bagai kok sanani kaitoni bagai yang thangai resai ani kaitoni sung sasa ni bagai kaitoni sewa khlaimani tabo nang aro sin ni nawi amorok drug nawi chahui nang malia kaitoni mang sung sasa nang ya piaba sung kethang tongmani Christian rok kethang tongmani ke kaitoni sung sasa ni bagai se kaitoni half word ni bagai se kaitoni samang khlaya ni bagai se getabo nang chawi nungwi nang Christian nei buibe sija buinon Christian nei siu phona bu ka Christian sible ai bon yang chawi nungwi tra nungwi kobor hai ngi tongwi tomang sinai kaitoni hano kis kozoro siu haibla bui Christian de hano nei wan sok tongma sa si no no go si tabo phayani simu sukliya zen kaitoni ha pho na ni bagi se nung pusu poriya sa nungwi chawi nungwi tong musung tui tongwi tong kha buino kaitoni ang Christian nei phade Christian ha pai de ngi sapro bo Christian de ha pai na mele habai kaitoni mungno sung sasa klaiwani sini klai thai piaba nung omohai tongmung chawi nungwi tongmung tong khang ke ni tong thokti tong khang ke ulta kaitoni mungno si dera ro sinai kaitoni ap kapro kaitoni bukha bahai no kini sikla ni o bukha koborno makhibinai abo bui omule kisa juda gabono no musung nai hani bagina sin bible ni kok no sung wa sok nan nang nai khanam nang nai ga pilas kan sung tama khlai thai kaitor obono sung yok nani tama khlai thai sikla rok yok nani kaitor jot to ni bagina chongwi ro nang no what tama kaiton ni no nang just kaiton ni kok nang directly khnamalia again no kumu khongo chongwi ro jot to se kotor ko ke buma bupa hai bagai Ephesians chapter 6 verse 1 to maisa ma phane kok khana di omose puila kaito ni dage mani srai rok ni bagai omose dage mang kotor ku nisa ma phane kok khana di ma pha chra sikli rok no ba srai rok no chung no ma pha ro mani ka kok khana wani chung no tuidul wani ka puila sakang khlai thai ma phani okra rok ni kok khana wani motha okra rok ni kok khana wani ma phani kok khana wani ma phani kok khana ya hinke tama soitan no sujuk ro mani se khlai sio o soitan apro ke sujuk na nai okay omnang lama koroi tlang man kha gesen puila sakang buma bu phani
kok khanawani nangnai hani bagai Ephesians chapter 6 verse 1 and 2 omose pila cherai rok ni khlai thai ma phani kok nadi ma phani kok na yang ke kai tu ni kok na ya je borok bungo phani kok na ya kai tu ni kok na manai de waso na mai ya je pro nang kai tu ni kok no je pro nang ma phani kok na ya ngo soitan bagrong bari apro obon le tabo sokomol kiu maka ane no lama ferit lama aga apro cuma nang mapa na kong nalia mapa nuka ke obishoy nuka ke secret nomar sikang ke jana maka ke tanong di sini sanai hai ban nang mapa na kong nalia dol hayaro baita thang di thang nai kong nalia ke ulo ke uloy ante ulo nang jepro nang gyan phayo nang sisogo aprogo uloy de thanglia James chapter 4 Pada James chapter 4 thamane Jacob chapter 4 verse 7 Jacob chapter 4 verse 7 ang purwana hake norok kaito ni thani bomdi soitan no gebengdi hake bo norok ni aroni kharnai kaito ni thani bomdi soitan no gebengdi hake bo norok ni aroni kharnai kaito ni thani bongwi tongkha mane kaito ni kok khana kha nang kaito ni thani konyi ni ngi tongkha ke ne nini tamanai nini loy haya musu mani no loy no yakamana nini haya no nang yakamana soitan ni aro nang kari thang mana soitan no nang kebeng mana soitan ni amjok mana nang kebeng mana soitan saktan nai soitan temas saktan sikla jorawo kabang makai to ni bagi samang klai mana Bura khaima sai sikla khaima kugo nang 40 bosor rok ni chimi ke kisan ni besak nang bekhamu supa nang besang musu ya sing saka ang tabok 40 pareng ka poidale sing ka tabo bekha kabang mamutsungo hai pana soilia soia ang saka tabo aget 50 km 20 km skuter chalogui thangmana ang sangya hai pun tabong ke kisah hasal kena bis posisi kena ane kisah besak soili yang saka enggak omong hai na sikla jora wong kena 100 km kon thangman nang sangya baham beti kutung enggak soitan afro toma hai kai to ni samango klai ro yawi bo nai pe yani musungo lama hayawo tlang ni musung Omong soitan ni sama musuh mani. Hani bagai kait ni kog bai sengkerak enggai basana ni nai siklaro. Kait ni kog bai kerak nai. Kait ni kog tongo omong haya omong kaha. Kait ni kog no kana kana senang kaha no nama nai haya no kibi nai. Kait ni kog se kana dia. Kenang bai ki kaha no kaha nai si nama si nai. Kait ni kog kana nang kabon nang tanai. Mau tahu tangan nai, kait ni kok pon nai nang nai, meditation kelaiwan nang nai, okay, jeng kelai mana, okay, jeng mobile tunggu kebang mana tunggu kaha haya tunggu, kait ni kok tunggu nai tung nai mana, dan hanya yak si kisah masa singkir saya si pai, kalau sa ano sahuman itu tunggu, ang pelekana Sujora nangwa ni bagai om tahi ke senawi YouTube dana ni teman lani sama kebang mana tongo hai pana kisah ang tanggai jaga kok tanggai pir malia ba hake pare bai kangai tong nai rok no subawi mano awon bagai sa ang kos tong ngi tong pana ang omai ke zora tiklai we sabta waisa just amane mo khayo balai ke sakta khayo ni bagai
하이버는 거럭사 아노 사하로 비우록시 도존로 베로존로 yang oino mor channel lo ka ma youtube rong bon ka la hai mangsa subia haibana 5000 10000 haisi nisa tumani bagai soitan omai kena borok no mane nangmani woto boro ya ke hanang yawo samang mane boni emono zorano nawani ngai hege omai na christian sarai ro bo hai jangwan sukthai nung nungmani samani wo sikalai dongka nge kaito nim samang nim bo proklai sinai nge nono no omo haikena nono monok nani nini Christian jibono sokomo nani nayo adi Romans 8 chapter 8 verse 8 othangayen no Roman chapter 8 verse 8 ang boribona 8 verse 8 sak ning mochung tui tong nai ro borok kaito ni kha kaito no kha ham rui maya sak ning mochung tui tong nai ro kaito no kha ham rui maya es sak ning mochung tui tong yawi kaito ni mochung tui se sing tong nai nang nai kaito ni mochung mana sing tak bahai khe si sinai hai kaito ni kok no khana ya sak jora te nang bahai khe kaito ni omo ani mochung mani nei nang khana wi khana ya ke nang bahai khe si sinai khana nai nang nai jen khana nai nang nai meditation khlai nai nang nai abon jong pori nai nang nai geseng khana nai ko pila sakal jong mothabai kereng tong nang nai fellowship o jong tong nai nang nai boni pori nai nang nai sak meditation khlai nang nai gete kaisa ko nang jefro sengsaro jong kmang ma baya chalai dong haibano abon jong belai kena wasogoi jong baya chalai jong namo tong nai nang nai sengsane baya bondu ro khibidi mane no nang bai tong maya oba hai ko ya kate di boro bai kate bai tong di jefro kok pi no ne apro nang borok no bobai ma tong nai no haibara nang borok nung sinai ke nang aro jaga nang kaito ni kok pi no nang nai nai nung jaga nang nung ya haibana aso bai tong nai ha ke nya ma kate ma thang just jefro kok kaito ni kok sanani kaito ni kok pi nani jung zora sung sible hele kok ba mothawo bible class ka paide kana paide ke omo hai jung baya chalai jung ma sainai bible sawo boro mane tamanai kogroi tamaka english ba ke bad company ruins good morals english so kogroi ne legran 1 Corinthians chapter 15 verse 33 1 Corinthians chapter 15 verse 33 ang porwana narok lama ta korodi logi song hamya rok bai tongkhe borok kahambo hamya ngo so loge kaha haya belekne important baya chalai loge haya no haya wo klangi thang agar loge kaha sab Christian ro bagre kai to no kirinai bon loge ka je borok kai to kirinai ke bobai ka phai to ngai bobai dol ngan nai di jeng sengsani borok ka sengsani nongmung bai kedal ja okay bible ni mote dol kaha baya kaha loge kaha mane na kai to no kirinai bosi the bible sawo the tamaisa nini busak ka phola kathani nokthar ga abono nang haya khlailang ke kai to go no sukmanai chu kai to ni nokthar nge nungui chawi tong khang ke sang bai ke kai to ni samang no khlaima sinai kai to no sung saroma sinai nini sikla ni phan abo hani ereng nge sikla jorawo
u kobor musung mani bara abono जों मा खिबिनाय kaitoni musung mana जों गानानै लांनाय gete kaisa Sikla Jorani saka omai kabangman tongo gete kaisa kaijak mani जों belaikena Sikla rokni bisingo जों जोंजाल nugo tomane male baksa borok chakri kanang kena bरै Sikli rondi bरै Kristan chakri kanang ma hanai non Kristan bai kaijak thangka ngia keba Sikla Kristan bरै naithok nei non Kristan bai kaijakha do tobo wi hai kaijano sia phana hai baptist loro wi kaijak paikya obu ngia tomangke pailas kangbo kai muthangjaka salvation mana nangnai bo kubui ke muthangjak nangnai nge hangjak nei haino non Kristan no kogr laikya omai ke जों नुगो nge abo belaikena जों Kristan Sikla Sikli rok no ang sanani musungo जों sengsara tongmani purpose tamani bagai kaitani hap huadani bagai Psalm number 118 verse 17 no sawo जों kathang tongmani kaitani tong samung no saklaibani bagai nge pilas kang जों sidang nangnai kaijak mani purpose tabu kaijak mani purpose kaitani ha pirani bagai kaitani ha phuanani bagai kotma kaham pirani bagai जों Ecclesiastes chapter 4 verse 4 verse 9 nugo ang porwana Ecclesiastes purung 9 chapter 4 verse 9 ang porwana saijong ni slaile khorok noisek hamkugo tamni hunba borok ni samung ni bagai sokat kaham mangnai two are better than one niso two are better than one khorok sai ni sai hangku tumani bagai borok ni sokat kaham mangnai borok ni samung ni bagai sokat kaham mangnai tumani bagai sai seng ke kabang ma temptation phayo aruni जों yok ma yang ge kene hinke tei nang portolo poitan ke nuknai khoroksa kalai ke tei khoroksa sosanai khoroksa basa ma yang temptation ngi tongka apro khisong nei hinke khoroksa kalai tong tei khoroksa joraronai amai ke khoroksa bai khoroksa kha thansaro laiwe tama femlok mani soitani yakni yogi mana ge borokni kristani bagai borokni sokat kaham manai ge जों purpose kaijak mani purpose tama kotoma kaham teibu kham ke pir manani bagai ge जों obo hai kabang ma जों agini pilas kang motha o जों nugo kabang ma mo hai nukung huisong nei kaitani kok pir mani Priscilla bai Aquila obo hai ro जों nugo mani purpose ge tama kok pir nani kaisangka te kaisangke temptation ni mane जों keplai ngani mane temptation no जों mejewani soitani amjok mung no mejewani kaijak mani abo जों sini Kristan jibono kaham ke Kristan life thangno ni bagai phiaba muitona ragdi o purpose no pokha nang tomani bagai kaijak o purpose no pokha ke abo belai kene kirima sungsa belai kene denja tabung nang purpose tomani bagai kaijak abo pokha ke tabung nai ni busai kaitoni buskango kaitoni sai buskang ungsinai nini busa kaitoni buskang ungsinai nini buhoi kaitoni buskang ungsinai kaitoni nang uloro hosina ja abo denja get जों Bible sawo non believers by गोरोंथाइ गैयै
Bagaimana seng nuku Kristen ro college porewo school porewo kogru layo. Ke Kristen de non Kristen de wasong liya. Seng boro bai jual thangsa ta nde ne sam. Ke selaro ke nai thong nuklang ke botoma bu pe nai liya. Pia ba Bible sawo nai thok srapsan bagise. Beauty is passing away. Proverbs chapter 30, Proverbs chapter 31 sawo beauty is passing away. Nai thok ke baksa kaisa university wo research claimant tongo. Hamzak laimane o tabok seng kogru laiwa hamzak laiwa hi homani abo srapsan bagise. Abo besak ni mang ni hazak mani se. Ga abo musung mani o sikla ni musung mani abo hamzak mang se. Abo hamzak mang 3 mas. Nese. 3 mas ni pore ki o hamzak mang. Baikam. Kai to ni aroni hamzak mang abo paiplaya. Okay? Selaro sikla rok nang koi nai bas hamang musung ho. Pila sekang aburi kai to no kebu ke kai to ni besade besaya abo sinang wa masuk na. Kai to no kiri nai neng bobai tongoi kai to ni hano pori thang mai de monosi ma wan sung na. Neng buku buri rok bukai na buri sikli rok u borok bai ang kaja khangke kai o borok kai to no kiri nai de o borok kai to ni besade abo nang wa masuk na. Bo chakri de kai khaya abo ul ni koksi. Teman le kai tor sawo chana ni nongna ni ta wana di kai tor ronai. Matthew chapter 6 sawo toksa rok borok mai bu boria ruburaya gulabudaya borok si sawi ma tongo ganang le kai tor ni busa kai tor ni jok ni sai kai tor hai ke snam jak borok nang borok kai tor ni thanim toksa ni sai tebu nang kuk mani manoi negan no bani sari ai nung ye tong mai nang bobai kaija kangke kai to ne hano tebu fuar manai de ogono se puilas kam wasok thai chakri kanang nei sing phaija ke no ini gose ro hojago piaba sing Christian ro obo khaya buri nai thok nei bo chala ta agok de Sakri kenang kenaibo Kristen sikli ta kaijanan bagai tiar ta angthung. Bible wahai ni sawo poito kurei rok bai jual thangsa ta angde. Hede pada 2 Korin thangai kana 2 Korin chapter 6 verse 14. 2 Korin chapter 6 verse 14 ang poribana Poito kurei rok bai jual thangsa ta angdi hamya bai kaham bahai ke kethawi mannai manak ma bai pohor bahai ke thangsa ke tongoi mannai sung pohor borok manak nang thangsa tongoi mai manak bai thang ke nang manak nang ngai thang na jung borok bai jual thangsa ngai mai tabo gong di nang te gada bai musuk no alchoi ka ke tamang nai Aldo suai mana suai mia. Kalau mana kai tu ni sama mungsa tangzak dia, mungsi nai. Hai le. Agar musuk mungkin nang al suai kah ketang mana. Kalau mana kai tu ni keto sama tangzak nai. Kai tu ni keto sama tangzak nai. Omo hai no sikla sikli. Kai tu no kirnai kai tu ni busabai. Kai jak ke. Neng kai tu ni sama no tanggai mana. Solomon Raja Solomon Bugra belai kerak sung sai mana belai kerak dong mani piaba kubundo phano namani bagai temangka boni rajyo boni kingdom oroi poroi ngai thangka kubun Israel dopa bai yawi kubun dopa bai kaijak mani bagai Solomon ni pore no Israel ni boni amo kingdom khakjagi thang North Israel Southern Judea ne gati koroksa sung nugo Samson bobus krak phan ganang tongmani haipano kubundo phano hanjagi aro kalai ka aga aro kalai ma bai busu bo
kosto te to mangkha Philistine rok bai haibona aro teisa kalayo ka dilaila ni aro kubun dofa ni aro ke uloke khanai raja gai khanai raja mane pore ke bone phan kri kya uloke mokol tiklai jaka munai jaka omai ke seng Samson no ke Bible ha ni sawo je sui boni kebatu ya nanti saya tangi saya pi. Taman borok butua a bul klaimani a saya wana nanti saya klai pi. Ya omahai seng Kristen rock seng no purungo. Pilaskan non Kristen ta wan sulti Kristen wan sulti. Kristen no kaijeng wan sulti jual thangsa ta angdi. Okay, so by non-believers by non-Christian by kaisa ka borja ka mana besak kaisa ka mana tamba sing temanai keni kaisa ganang keni si kaisa tau non-Christian by ganang mai ke kai ta sama tang masina mai abo eng mai ya iket jeng Sengsara ketang tong manika kai to ni hani bagai. Tapi kaisa sini dopa sini Kristen sikla rok ni thani nukjago kaisa ke sekan samang khlaya. Chakri sorkari chakri ni nai singai kamu chakri maya ketai mangsa khlaya. Engket chakri maya do baksa maya make ba kai kya maya ke kai liya e kai jak bai kha inge se samang khai na ne wan suk sinai abu belai kana saya Christian Siklas rok ni bagai belai kana bo saya kalayo Bible sawo beba jugal bai se amono samang beba jugal bai se kaisakti ni samani no kalaika pari Proverbs so thangai na Proverbs 24 verse 27 beba jugal bai se nok tangdi Proverbs chapter 24 verse 27 24-27 ang purwana kau itu macam neng ini ketawa samang humu kelai payui pataro samang paygradi apa ni ulose neng ini nok tandi bebang samang kelai paygradi apa ni ulose nini nok tandi mana omnom seng omah ke sai mana bebang ready English neng kaijak di balik kaijak baisi neng ready ngoni wan sok sinai samang tangani wan sok sinai Engkau mangsa kere, engkau temang nai, boso ni pore, 2 boso ni pore, engkau besar asai wana cengis nai, pore wana cengis nai, engkau neng rezukal nai, besan desar nai, bekhino desar nai, na temang kalai nai, nak detang sinai. Ya omai ke, temang ulok ke, bini barza engkau, ai bila bini barza nai, motani barza nai, taku buku ni barza nai. Engkau neng bini barza sing tong ke bahke khat bekhatorui neng kai to ni hano puar mangsinai neng puar meya karena bila sekarang jugal gradi jugal bayi neng tabla buhi besano carai mana ni komota engka apro si kai jang ni wan sukdi kelas 10 pore kan kena kogr lai kan nei ngai kya Bila sekarang, paigradi, nini samang paigradi, nini klai thino paigradi, ban pore se nukong klai wani wansok di. Neng saro mana kya, neng wansok kamane neng ready, neng sacrifice klai mana yang neng ready. Bukan sih, ngani nang nai. Neng juga jak gerei hingke nukungo jengjal sok painai.
Engke o jungjal mothao sokhainai. Engke nang bahai ke kaitoni hani bagai wansugi manai. Engke nang sikla engke teman nang ulo nang barjana nai nukungni barjana nai mothani barjana nai nang bahai ke barjana manai. Nini nukung no sinang to barja romalia ni nukung no sinang naikol malia nang bahai ke barjana nai. Engke pilas kan जों बयनि पजा ख्रिस्टान रक बयनि पजा ओंखाय ग्रै के सामुं से पांगिया के बयनि पजा ओंसिना के पिलास कां जुगाल ग्रादि जोंनि दफानि बर' रक न जों नुगो नन ख्रिस्टान बो महाय हायबन ख्रिस्टान रक अमहाय ओंखाय ग्रै नन ख्रिस्टान जेसपान दंथों ख्रिस्टान रक अमहाय ओंखाय ग्रै जों पिलास कां जुगाल दि याकुंग बासादि बुनो परिजे कायजों नंगौ बे वासु Jangan salsa Bible sawo nukung di bokrok engai nini azai mani si gereja enggak baiknya nang nukung di bokrok engai tong masina besai engkan nukung di bokrok sini Kristen ni purung mang Bible ni purung mani mote enggak nang azai mani si gereja enggak nang baiknya nukung di bokrok ne kakala patai tong manai ba purung manai ba u respect mana narugi tong manai. Jika nukung ni bokrok ngaya, mau tahu bu okok nengna. Buhi besar no thumali yang sinai, kok kena Roma yang sinai. Jeng kait ni kok no pirali nangai. Nukung buhi besar no si kok kena Roma yang buhi no bahi kok kena sinai. So Kristen sikla sikli ro, sengsani borok rokai जों तंथाय ग्रै क ग्रलाय थाइबो ग्रै हाजागो हाइबो हनै बाय चान्स ngैफानो थांखा ओंके हाइफानो जों मालायलाय थाइ ग्रै मथराव जों नुगो ख्रिस्टान दंबो मालायलायो ए कायजे सेनि न तंलाय जालाय ओंलाय माने नुगो अमहाय नों हाजागलाय बाय चान्स हाजागलाय फन थांखा कगलाय फन ओंखा बाय चान्स ओंखा हायबना कायसा रुल कायतनि बसाराव बैकरियो मालाय थाइकरै नोक सिगला सिगले हाजागलाय लांके बैकरियो मालाय थाइकरै बरो मालाय थाइ फेलोशिप कायसेस मालाय थाइ बैकरियो मथानि बरो करियो मालाय कांके सयतान हानाय के सयतान हा कांके तमाना निरमनो सुमसक खलायनाय सुमसक न खलायनाय निरमनो जे सुमसको खलायरखांके तमा कायतर बाय ननि अंतर मन चेंसिनाय जालान चेंसिनाय सयतान tlangन चेंसिनाय बनि सामुंगो बेदकसिनाय कायदनि सामुंनो नों खलायमालि आंसिनाय हानिबागे सिक्ला सिक्लि रो जदि नरो हाजाक माने परेफ्रो जुगाल या साक जरतै हाजाक लायoni कक्सक्रै apa na by chance ngi thangkang ke takto omahai kwangma Facebook baipu haipu nglai haibana malai laibu secret o malai thaikre baikriyo malai thaikre baikriyo malai khangke tama soitan samtang nai sombe soitan namani bagi samtang sumsok khlai nai gami ton darak video mo sikla sikli ro ke obono siklani koborno khibidi Sikla Jorani kabang mana amo musung mani amo na bu sai nai bani amo bu nong nai bani amo na bu amo khlai nai bani pham bu tong thri bu kutung kungsang ku bu kiri mani bu kong hai bana u Jorani sung kai to ni bagai sung loi khlai man khang ke abo kai to belai ke no sung sa nai kai ni ha phuar chak nai ge hai or no muthak sinai amunan jotno sikla sikla rom bido tongan bagi yang koinai surinai bugra kai to no hambai ro ojora nangsuno nini kok thai sung ne jora roka nangsuno chubadi jung nini loi ka hamno nawi loi hayano khibiwi jung tongmana nini ha phuana ne bagi sikla sikli rok sakno bero bana kai bagi ne chuba hai jora no ya paro buka ji sung mai surisan amen